Enw i yw Jill Lewis a fi yw swyddog cefnogi Mudiad Meithrin yma yn Sir Benfro. Wel, dwi'n falch iawn bod Delyth wedi cael ei enwebu ar gyfer Gwobr, Shwmae, Mudiad Meithrin. Mae Delyth wedi bod yn arweinydd Cylch Meithrin Llandysilio ers iddo gael ei sefydlu, a gweud y gwir Delyth nath sefydlu y Cylch Meithrin yma yn Llandysilio, a hynny nôl yn 1998. Felly mae Delyth wedi bod yma ers blynyddoedd maith, a dwi'n meddwl bod yr un ffrwdfrydedd gyda Delyth nawr a beth oedd gyda'i pan nath i sefydlu'r cylch. Maen nhw'n gylch sydd ddim yn cael ei ariannu ar gyfer plant tair rod, felly mae'n golygu lot o godi arian, ac yn wir mae Cylch Meithrin Llandysilio a Delyth yn benodol am drefnu gweithgareddau i godi arian, a mae'n gwneud hynny yn rheolaeth trwy'r flwyddyn. A na beth sy'n neis y byti y codi arian ma'n Llandysilio, mae Delyth yn tynnu'r gymuned i gyd i fewn. Maen nhw'n cynnal nosweithi yng Ngwesty Nant y Ffin a rheini yn denu cynulleidfa eang iawn, ddim dim ond rhieni plant y Cylch Meithrin. Mae hefyd yn weithgar iawn gyda rhedeg y Tŷ a Fi yma yn Llandysilio unwaith yr wythnos, a wel, yn draw y bu lwyddiant y Tŷ a Fi, mae rhyw 37 o blant wedi mynychu ers mis Medi y llynedd. A eto mae Delyth yn frwdfrydig, a mae'n neud y gwaith yn ddi-ffws, yn ddi-ffwdan a heb gwyno. Felly dwi'n falch iawn bod wedi cael ei enwebu a mae'n llwyr heiddi'r Gwobr. Delyth Roblin o Cylch Meithrin Llandysilio. Dwi'n rhedeg y Cylch Meithrin nawr os 16 o flynydde. Dechreuais i'r bant yn 1998, a dwi hefyd yn rhedeg y Cylch TV gyda, wel mae fi a Denise yn rhedeg am yn ail. Dechreuon i'r Cylch Meithrin bant gyda 6 o blant, ar ôl gofynno Ann Howells i fi a wedi diddordeb da fi mewn dechrau fe. O Sian Jones gyntaf, a wedi ddim lot o ddiddordeb hwnnw, a wedyn rhai blynyddoedd ar ôl ni gofynno Ann Howells i fi. A 6 a diddordeb, so dechreuon ni wedi eisiau 6 i wneud e, so ni'n lwcus. So nawr mae 26 o blant gyda ni ar hyn o bryd. Mae 7 ar yn gadael dydd Gwener, a mae rhai nhw yn dechrau yn sa'n siŵr faint o'r enw i. Dwi'n meddwl tua 4. So bydd yr hufen aros yn weddol debyg. Ni'n cwrdd 4 bore'r wythnos o 9 tan 12, dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Iau a dydd Gwener. Wedyn ar ddydd Mercher mae Cylch Tŷ a Fi wedyn o 9 i 12 prynu hefyd. Mae'r cylch ddim yn cael ei ariannu, so mae'r plant yn gallu mynd mewn i'r ysgol drws nesa yn 3 blwydd oed. So felly ni'n gorfod gwneud lawer o gweithgareddau godi arian. Rhai pethau ni wedi gwneud yw ni'n wastad yn gwneud cyngerdd Nadolig, cyngerdd Dydd Gwyl Dewi, a wedyn ni'n cael un mowr wedyn Lenny gaethon ni Sharon Reynolds yn canu gwlad, a wedyn ni'n cael auction a raffle ar y noson ni. So ni'n codi bron y bod 2,000 o bunnau fy ni. A wedyn mae'n lot o bethau bach, 100 fan hyn a 100 fan coen. Un gweithgaredd arall ni wedi gwneud yw y plant wedi gwneud lluniau a ni'n gwerthu nhw i mamau, ni'n fframo nhw a gwerthu nhw i'r mamau as maen nhw'n moyn sy'n rhaid yn y brynu nhw. A maen nhw gyd wedi. Dwi'n gwneud llawer o bethau yn y gymuned hefyd. Dwi'n ar pwyllgor y neuadd. Dwi'n rhedeg clwb ar ôl ysgol, a fi hefyd yn gweithio yn yr ysgol yn Bryn Conyn yn y Prynawn. So fi'n Meithrin y bore, ysgol y Prynawn, a clwb ar ôl ysgol ar ôl. Fi yw Haelwen Prydmor. Fi'n gweithio gyda Delyth Roblin yn Cylch Meithrin Llandysilio, a rwy wedi enwebu Delyth Roblin am Gwobr Shwmae. Rwy wedi ymnebu Delyth Roblin oherwydd rwy yn gweithio dau yn blynyddau mawr nawr a dysgu llawer ohoni. Rwy'n teimlo bod i'n un sy'n rhan mawr o Cylch Meithrin.
rhan mawr o'r cymuned, achos bob tro ni rwle yn codi arian fel yr Carnifal Llynderwen neu y sioe Llynderwen, gwyneb Delyth sy'n na bob tro. Llwch chi ofyn jobyn bach a mae'n neud e, chi'n gallu gofyn am jobyn mawr a mae'n neud e. Mae llawer o pethau'n cael ei wneud tu ôl hefyd. Ni fel staff sy'n ni'n gwybod hanner y gwaith papur sy'n cael ei wneud, a mae jyst wedi cael ei wneud. Mae Delyth Roblin yn un sy'n na bob tro, chi'n gallu dibynnu arno ddi, mae'n un sy'n gallu wneud popeth a dyw e ddim yn problem. Fel rhan o'i waith, mae'n cylch Meithrin yn y bore, wedyn mae'n wneud yr amser-cinio yn yr ysgol, so mae'n mynd draw o'r plant bach draw i'r ysgol, a wedyn mae gyda'r plant yn yr ysgol hyd 3:00, a wedyn ar ôl ni, mae yn yr clwbiau plant ar ôl ysgol, so mae ma hyd 6:00 bob dydd yn edrych ar ôl y plant, a fi yn teimlo bod hwnna'n bwysig i'r plant bach sydd yn dechrau pan maen nhw'n ddwy, a so nhw'n nabod neb a Delyth sy'n ma bob tro. So ni fel staff, Cylch Meithrin Llandysilio, ni'n diolch i Delyth am fod ma bob dydd, a pob lwc iddi. Sorry. Bydd e'n fraint iawn i ennill y Gwobr, dim ond ar rhan fe'n hunan, ond ar rhan y cylch, y staff, y pwyllgor a'r ardal, y gymuned, meddwl am y gwaith mae pawb wedi helpu fi, ond i bai nhw, byddwn ni'n ffeili wneud hanner beth dwi'n wneud yn y cylch a'r gymuned. Mae rhai pawb i gydweithio gyda'i gilydd yn bwysig iawn.